Hello sathi khan, I hope apni khan sob bhal ase. Welcome to Auto Naga. Aji apni khan karne Maruti Suzuki WagonR LXI variant la review ani na ase. Apni khan interested ase koile toh phone number, address khan description te dina ase, apni khan contact kuribo pare. Apni khan sabo pare gari la front look. Delhi number te ase, gari la RC, insurance, pollution, NOC, sob paper works toh complete ase. Gari la headlight toh enika thakibo, halogen bulb pabo. Niche te fog lamp toh dina nai. Gari la grill toh enika thakibo, Suzuki la logo. Apni khan sabo pare gari la side look. Gari te wheel cap pai jabo. Gari la tyre la size 155 by 70 R 13 inch la tyre pai jabo. Yate indicator pai jabo. ORVM black color te ase. Rain visor bi pai jabo. Upor te roof rail bi pai jabo. Apni khan sabo pare gari la engine toh 1.2 liter la petrol engine ase. Engine toh itya bi seal ase. Gari toh bishi smooth pra berai ase. Battery khan bi apni khan sabo pare. Condition itya bi thik thak ase. Apni khan ke gari la rear look dikhai dibo. To gari la rear look toh enika thakibo. Upor te stop lamp pai jabo. Indicator aru tail light toh enika thakibo. Maruti Suzuki WagonR likhina. LXI variant ase. Itya moi apni khan ke gari la boot toh dikhai dibo. To ena thakibo gari la boot. 60-40 split seat pai jabo. Itya moi apni khan ke rear seat toh dikhai dibo. Etu ase gari la rear door. Niche te speaker pai jabo. Acha, window toh manually apni khan adjust kuribo lagibo. Yate door open kuribole, lock unlock kuribole. Eneka thakibo gari la rear seat. To seat cover toh red color te ase. Gari toh bishi sundor dikhi ase bhitor pra. Two adjustable headrest pai jabo. Grab handle bi pai jabo tinta. Apni khan gari lobole interested ase koile toh phone number, address khan description te dina ase, apni khan contact kuribo pare. Itya moi apni khan ke gari la age la interior dikhai dibo. To ena thakibo gari la front door. Front te power window pai jabo. Speaker yate pai jabo. Chutu mutu saman rakhibole yate option pai jabo. Eneka ase gari la front seat. Driver side te sun visor pai jabo. Co-driver side te pai jabo. Vanity mirror napabo. Yate light pai jabo. Yate music system la option pai jabo. AC vent, AC control yate niche te pai jabo. Hazard light la option pai jabo. Niche te chutu storage dina ase. 5 speed manual gearbox pai jabo. Handbrake to yate pai jabo. Gari la glove box to eneka thakibo. Gari la steering wheel to eneka thakibo. Horn to eneka thakibo. Itya moi apni khan ke gari la MID dikhai dibo. Etu gari berai na ase 75,473 kilometer. Apni khan sabo pare speedometer, the battery la indicator, engine oil la indicator, engine la indicator, sob system toh bhal para kam kuri ase. Left side te apni khan wiper controls pai jabo. Right side te headlight controls aru indicator la option pai jabo. Yate apni khan headlight level kuribole pai jabo. To gari la condition toh bishi bhal dikhi ase. Apni khan interested ase koile toh phone number, address khan description te dina ase. Apni khan contact kuribo pare. Apni khan ke gari la details ekbar koi dibo. Maruti Suzuki WagonR LXI variant ase, 2010 model la, November moina la. Gari la asking price 2,20,000. Price toh negotiable ase. Video bhal lagise koile toh like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi, aru sathi khan ke bi share kuri dibi. Thank you for watching the video. Take care. Bye bye.